Кхиаман догӀанаш. Лераме йиша, сийлахьаллин догӀа АллахӀана а, Цуьнан элчанна а муьтӀахь хилар ду хьуна. Рицкъан догӀа гечдар дехарца а, Делах кхерарца а цхьаьна бахьанаш лелор ду хьуна. Ялсаманин догӀа Дела цхьаъ вар ду хьуна. Ийманан догӀа Делан билгалонаш тӀехь а, Цуьнан кхолларш тӀехь а ойла яр ду хьуна. Дикаллин догӀа бакълер ду хьуна. Деган дахаран догӀа Къуръан тӀехь ойла яр а, Ӏуьйкъенашкахь Далла хьастаялар а, къиношна генавалар а ду хьуна. Ӏилман догӀа дика хаттар дар а, дика ладогӀар а ду хьуна. Толаман догӀа собар ду хьуна. Декъала хилар догӀа Делах кхерар ду хьуна. Диканаш совдовлар догӀа уьш хьайна делла волчу АллахӀан баркалла алар ду хьуна. Эхарте хила безачу лааман догӀа дуьне даг чохь кӀеззиг хилар ду хьуна, Дала жоп далар догӀа ахь Цуьнга доӀа дар ду хьуна. Шайх Ӏаидул Къарни, «Уггар ирсе зуда» цӀе йолчу жайни юкъара.